Griffiths yn ei gosod i'n hyfryd i Moses. Mae'n fyny eto, maen nhw dan bwysau yn y gyfrinell i mi o'r na drosedd yn y gyfle i Venables, ond y drosedd ar Baker cyn yni. Stuart Jones ar cyfforddiad, Chris Thomas i Llanelli, sut yn y byd nath e fethu. Mae'r chrwywyr mawr yn dysgwyl yn y canol, mae'n beniad, clirio oddi ar y llinell, Stuart Jones oedd yno, i Llanelli ar seintiau'n clirio yn y diwedd. Edrych am Rhys Griffiths, mae Llanelli i mi oedd i gyfle i Rhys Griffiths yn y peniad yn syth at Harrison. Cyfle i'r seintiau, i gyfle gwych i Craig Jones. Cic gornel arall felly i'r seintiau, cyfle arall iddyn nhw. At y postyn agosaf, mi oedd Jones yn ôl eto, Craig Jones i'r seintiau. Wel, os na gam sefyll fan hyn, Matty Williams, camgymeriad gan Morris. Williams, mae Morris yn ôl yno. Mi oedd angen efo fod ôl yno. Mi oedd hi gyfle gwych arall i'r seintiau newydd. Chwaraewr reolwr Llanelli. Andy Legg, sy'n mynd i gymryd y tafliad, mae'n un hir hefyd, Stuart Jones yn ceisio achos i'r problemau. Ddim yn llwyddo, Jamie Wood, yr eilydd, yn ôl yno i'r seintiau, yn y bas, yn syth at Venables, Venables a follows, nôl at Venables, Venables heibio i ddyn, yn gol, i Llanelli, gan Venables, mae gol gan bus, yw un gol i ennill y gym, a hyn a Llanelli yn rownd derfynol. Rawlinson, ceisio codi. Ond y cyffyrddiad ymlaen, mae'n glanio at Follows. Mae'n y gyfle i Follows ennill y gêm. Jordan Follows, tackle wych yn ôl gan y seintiau. Danny Holmes oedd yno.